Festivalimagasin PÖFFi 8,5 suunab pilgu tulevikku. Erisaade toob rambivalgusesse 6 noort Läänemeremaade lootust andvat kinotähte. Nad osalesid PÖFFi Black Night Stars programmis, et saada teadmisi ja oskusi rahvusvaheliseks tähelennuks. I just got lucky before I even thought of this career and Erisaade PÖFFi 8,5. It was nice. Laupäeva õhtul 10 pärast 8 ETV2.